Uill, a Ghòrdain, ghràidhein nan daoine, ma thòisich mi, oh, dangity, tha mi air tòiseachadh mar-thà. 'S e, bha mi a' ciallachadh, ma theann mi ri sgeulachd innse dhuibh an-diugh, 's fheàrr dhomh iomradh a thoirt air mar a tha na stòiridhean, mar a fhuair na stòiridhean agam breith. Gu math inntinneach. Aig an fhìor thoiseach, sgrìobh mi sìos ann an dusa geal a h-uile facal dha na beachdan-smuain a bha a' neadachadh nam cheann-eanchainn. Bha Peigi Townsend, nighean Sheonaidh Eachainn às na Ceallan, a Ghriomasaigh, a' sìor iarraidh orm cruinneachadh a chur ri chèile ann an clò. Agus bha mi fhìn dhen bharail gum biodh leabhar de sgeulachdan ann an Gàidhlig 's ann am Beurla, gum biodh sin na thaghsa do luchd-ionnsachaidh. Cha robh ann ach aon chnap-starra a chuir bacadh orm, 's e sin na foillsichearan. O ghràidhein, cha chreideadh sibh an dàmhair a tha air a bhith agam a thaobh leabhar a sgrìobh mi an-uiridh fhaighinn eadar-dà-chòmhdach. 'S e Eavesdropping on Myself, An Outsider's Boyhood in Glasgow an t-ainm a th' air, agus thug mi seachad e do bhirlinn à Dùn Èideann aig toiseach an fhoghair. Thug iadsan cho fada tighinn gu co-dhùnadh gun tàinig lot an leapaidh air mo chraiceann. Mu dheireadh dh'inns iad dhomh nach robh iad airson cuid no gnothach a ghabhail ri mo leabhar. O, tioramais mo leabhar. Taca na seo seo, thuirt Mairead Bennett agus Gonzalo Mazzei gun cuireadh Gracenote Publications an leabhar a-mach leis a' ghaoith. B' ann anns a' Mhàrt a fhuair mi brath bhuapasan. 'S cha chreid mi nach eil eavesdropping cho marbh ri sgadan an-diugh. Ach chì sinn, mar a thuirt iad, o, nach math gun tug an Cruthaighear foighidinn mì-nàdarrach dhòmhsa. Coma leibh co-dhiù, sa dealachadh, tuigidh sibh fhèin, nuair a chanas mi an-dràsta, nam biodh Johannes Gutenberg a' tuigsinn cho doirbh 's a bhiodh e do Thormod a chuid obair fhaighinn ann an clò am-bliadhna, bhiodh am bodach Gearmailteach air boma a chur fon chuirtinn-leacain 's e ag èigheach, "Nein, nein, nein! Ich muss Lebenstraube haben! And people, jawohl!" Sgudal a thig a-nuas à Griomasaigh, "Nein, nein." Mar sin, a chàirdean, 's e film is tape mo roghainn na làithean-sa. Ge-tà, tha mi an dòchas gun toir sibh mathanas dhomh ma bheir mi sùil an-dràsta 's a-rithist air an script air mo bheulaibh. Thugainn.